Tere, mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark, eetris järjekorras 110. osa kv.ee kinnisvara podcastist ja tänane külaline on Kristjan Toor-Vähi. Kristjan on Inveego juhatuse liige ja partner. Kas ma, Kristjan, andsin sulle õige tiitli? Jaa, võib küll öelda. Ma ise nimetaks ennast üheks Inveego veduriks. Või me oma käest nimetame ennast nii-öelda sellist managementi veduriteks. Aga väga hea. Tänane teema, eks Inveego on täitsa siuke respektaabel kinnisvaraarendaja Eestis, aga vaatame hoopis, mis Riias toimub ja vaatame seda eestlase pilgu läbi. Aga ennem kui teemade juurde lähme, et võib-olla paari sõnaga tutvustad, kes sa oled, mis sa teed eelkõige tööalasest vaatest, mis asi on Inveego üldse? Inveego on siis kinnisvara arendamist arvastav ettevõte koos oma väga hea tiimiga. Ma tahaks öelda, ma väga kiidan kogu meie Inveego inimesi, sest ilma nende inimesteta ei oleks seda Inveegot, et need inimesed teevad selle Inveego, mis ta on, ja me oleme täna nii-öelda siis aktiivselt tegutsevad nii Eesti turul kui Läti turul kui ka Portugali turul. Kas tahaks mingid numbrid ka öelda, et palju teil projekte on või midagi sellest vaatest? Jah, et nii Eestis kui Lätis on meil siis nii-öelda just nimelt laivis olevat ja peagi laivi tulevate projektide number selline 10 ja mõlemas nii Eestis kui Lätis, ehk meie jaoks on tänaseks päevaks Eesti ja Läti võrdväärselt tähtsad ja nii-öelda projektide mahu mõttes võrdväärselt suured, ja Portugal siis natukene kaugemal ja natukene hiljem alustatud turuna on ka siis sellisem juniorim. Okei, seal jõuate ka varsti 10-ni. Aga jah, et Portugalist... Esialgu seda plaani ei ole, et esialgu on, nagu me oleme teinud ära Eestis, kõigepealt teeme ära esimese 1 või 12 projekti ja siis siseneme turule aktiivsemalt, siis võib-olla tõesti 5, 7 või 10 aasta pärast Portugalis oleme ka 10-ga, aga täna seda veel lubada ei saa, et esialgu teeme esimese projekti ära ja siis sealt edasi nii oleme toiminud nii Eestis kui Lätis. Fokusseerime siit end siis Lätile ja eks ikkagi, et meie publik on ju eestikeelne ja toome mingeid Eestiga võrdluseid ka, siis Eestis on olnud 10 kvartalit, õnneks mitte 10 aastat, 10 kvartalit majanduslangust ja eelmise aasta 4. kvartal läks siis plussi, eks näeb, mis esimese kvartali kohta number tuleb siin kuu ja 1,5 kuu pärast. Kuidas Lätis selline üldine majanduspilt üldse tundub, mis meeleolu on majanduses, sest kinnisvaraturg ju sellest sõltub? Nad on tegelikult suhteliselt sarnast sammu Eestiga, et kui me jälgime mõlemal turul aktiivselt müüme, siis me näeme, et see turu muutumine ja turu selline klientide positiivsus ja arvamus ja see käib sama jalga, et eelmise aasta suvest, siis ütleme kinnisvaraturg hakkas tööle jälle ja ta hakkas seda tööle ühtemoodi nii Eestis kui Lätis. Ja meie ise vaatame seda, et tegelikult on üks Balti riikide kogum, on Eesti, Läti, Leedu ja nende kõikide majandused on omas selles seisus. Üks on natuke eespool, üks on natuke tagapool, aga Läti on selle Eesti ja Leedu vahel ja sealt on ja sealt teda ära võtta ei saa. Et nii on. Kui ma nüüd küsin, et aga miks Inveego üldse Lätisse läks, et kas Eesti on nagu valmis saanud või Tallinn on valmis saanud, siis niimoodi jutumärkides Tallinn valmis saanud, kas siin siis enam väljakutseid pole?
Võib-olla alustaks natuke kaugemalt, et ma tahaks öelda, meil on Invegos ühed oma ala parimad spetsialistid ja inimesed ja noortele väga headele inimestele see nii-öelda motivaator ei ole palk, vaid just nimelt, et see töö oleks huvitav, see töö oleks väljakutsuv, et see töö pakuks pinget ja selles mõttes nagu kui võtta nii, et me Eestis ära teinud selle lühikese viimase 7-8 aastaga siin suurusjärk üle 1300 kodu ja Eesti suurimat kinnisvaraprojekti Diskro ja ära teinud ja nii edasi, siis selline, ma ütleks niisugune, me ise soovisime ka uusi väljakutseid ja minna nii-öelda ennast nii-öelda tõendama ka siis Lätti. Miks Lätti? Selles mõttes, et me nägime, et Lätis on väga suur turupotentsiaal, et kui Eestis on siis väga palju tugevaid, tublisid kinnisvaraarendajaid ja seda juba väga pikka aega, et ütleme siis Lätis justkui see turg annab palju rohkem võimalusi, neid turutegijaid on palju vähem ja see turg on alles nagu nii-öelda lapse kingades, kui vaadata selle vaatenurga alt, et Eesti siis hakkas see nii-öelda esimese kodu ostmine ja eluaseme laenu võtmise buum juba seal 2004-2005 väga tugevalt pihta. Siis olles ausad, siis Lätis alles siin viimastel aastatel, ütleme viimased 5 aastat on Läti saanud sellesse seisu, kus tavainimesed, ütleme enamus siis on nii-öelda enam ei saa ümbrikupalkasid, saavad korralikke palkasid, on muutunud nii-öelda bankable'iks ja saavad eluaseme laenusid võtta ja tänu sellel see turupotentsiaal selle esimese kodu ostjate osas on siin järgmiseks 10 aastaks nagu meie vaates nagu ma kasutaks sõna isegi meeletuna. Ma saan aru, et nägite turuniši, mis on vaba, kuhu saab minna turuniši Riias ja seal ümber on näinud ka mõned teised Eesti arendajad, Merko, kes on seal läbi ajaloo olnud, Kaamos, Hausers, Hepsor, kes eestlased terve hulk seal on veel kedagi olulist. Me võikski öelda, et Läti top 5 arendajad on siis peaasjalikult eestlased, ja Merks on seal tugevana olnud siis Läti Merko ehk Merks juba aastaid, aga need samad, kes sa mainisid, see nii-öelda meie head tublid sõbrad ja konkurendid siin Eestist, need ongi täpselt sama selle viimase 5 aasta jooksul sinna läinud ja nad on näinud seda, ma julgen öelda, seda sama turutrende ja seda sama turuvõimalusi, mida meiegi. Ma mõtlen Eesti elamispindade arendusturu peale, et kes meil siin Eestis on tegijad, need on ikkagi kohalikud ettevõtted, kui me vaatame sellist top 10, top 15 arendajate nimekirja ja kui me mõtleme, et kes siin on välismaalased, siis ÜIT, Bonava, ülejäänud on ikkagi kohalikud, et kas siis Riias ongi välismaalased, eestlased sealhulgas läinud, et jääda või huvitav, et kas nagu 15 aasta pärast näiteks lätlased võtavad ikkagi oma kodulinna arendamise jõuga üle kuidagi või mis sa sellisest pikast vaatest arvad, kohalikud versus välismaalased? Tänane seis on selline et on siis eestlased ja Bonava ja ÜIT. See on nagu Läti turg, ühe erandina Pillar on ka, aga see on pigem erand, et rohkem tõesti ei ole. Kas ta 10 aasta pärast see sama seis on, seda ei tea, aga tänane seis see on ja see annab minu meelest Invegole nagu väga suure võimaluse ja potentsiaali
töötada järgmised seesama 10 aastat, et seal turul olla. Me ise näeme, et me tegelikult oleme siin järgmise 2 aasta jooksul top 3, top 2 Läti turul. Et jah, kasutame seda tänast aega ja võimalust ära, mis on. No, siin teemas veel korra natuke jätkates. Eesti kinnisvaraarendajad on proovinud minna ka põhja poole või siis lääne poole, Skandinaaviasse, ega sellised ehitajad, arendajad, ega nad sealt mingeid edulugusid koju toonud ei ole. Et osalt on seal võib-olla mõnevõrra teistsugune ärikultuur, teatav mingi protektsionism. Kas sa Lätis, Riias sellist omade hoidmist ja võõraviha, kui nüüd liialdusega öelda, oled tunnetanud? Ma tahaks just öelda, et siin mul on niisugune tunne, et kui me seal Skandinaavias oleme sellised, kuidas öelda, natukene nagu noored ja nii-öelda siis alaväärdistatud võib-olla võiks olla isegi öelda, siis Lätis on minu meelest nagu see olukord natuke vastupidine, et me, kui me Lätis isenesime siin oma esimese nii-öelda, ütleme, me läksime 6 aastat tagasi turgu uurima, 5 aastat tagasi omandasime esimese projekti, et see nii-öelda kogu oma tsüklis alustades planeerimisest, projekteerimisest, ehitushangetest, finantseerimisest, klientidele üleandmisest nagu algusest nullini läbi teha, siis juba selle projekti raames, meil öeldi, et Lätis ei ole võimalik ühtegi kodu müüa paberi pealt, aga me avastasime, et me müüsime paberi pealt väga hästi. Sama ma tean, kehtib mõnede teiste tublide eestlaste kohta. Ehk siis nagu, et see nagu näitab seda, et tegelikult eestlasi ja Eesti arendajaid seal väga respekteeritakse, nende käest julgetakse osta ka paberi pealt kodusid ja nende käest ostetakse hea meelega. Et see erinevus, ma arvan, selle Skandinaaviaga on nagu päris oluline. Et me oleme seal nii-öelda ja see, ma arvan, see ulatub kuskil isegi minevikku, et seal enne seda 2008-2009 kriisi olid ju Eesti arendajad, ehitasid Riias paar ilusat uhket maja, ja Merks, kui Eestist tulnud ettevõte, on kogu aeg olnud väga top reputatsiooniga, et selles mõttes nagu on selle võrra, ma arvan, nagu siis nii-öelda see tänane ring sinna Lätti minna olnud nagu nii-öelda väga hea alusvundamendiga. Rääkisime sellisest majanduse seisust, siis ütleme niimoodi, et üle Läti piiri sõites rohi oluliselt rohelisemaks ei lähe enam sama. Rääkisime arendajatest, aga kuidas nagu elamispindade turg toimib, kas elamispindade turul on mingeid erinevusi Eestiga võrreldes just kinnisvaraturu mõttes, et või on seal ka samamoodi nagu meil kõik? See küsimus on väga hea, et see turg on päris palju erinev ja võib-olla just nimelt selles valguses, mis ma enne mainisin, et seda esimese kodu ostjat, nii-öelda, kes on siin meil nii-öelda ostnud oma kodusid juba seal 2004-2005 aastast alates ja erinevatel majandustsüklitel suurema hoo ja väiksema hooga, siis seda hoogu ei ole Lätis olnud ja suurem osa, ütleme siis tavainimestest elab jätkuvalt veel nõukogudeaegsetes majades ja ei ole eluasemelaene võtnud. Ja see on see, mis selle turu nagu hästi erinevaks teeb. Ehk siis seda nii-öelda ütleme see esimese kodu ostja on alati see suurem mass. Ja siis tulevad sellised nii-öelda siis teise kodu ja kolmanda kodu ostjad, mis on siis võib-olla sellise, ma ütleksin hinnatasemelt nagu võib-olla hästi illustratiivselt öelda,
et Läti mõistes see 2500 kuni 3000 eurot on see esimese koduostja ruutmeetri hind ja siis 3000 kuni 4000 on see teise koduostja ja sealt 4000 ülespoole on see kolmanda kodu. Noh, Eestis need hinnad on, ütleme, selline 25-30% võib-olla kõrgemad, aga noh, nagu turusegmendi mõttes nagu annab pildi ette. Et noh, mina ise, noh, miks Läti, üks nagu, mis alguse sai, et istusin kuskil konverentsil või lennukis siin meie tublide Skandinaavia pankuritega ühe laua taga ja rääkisin, noh, küsisin nende käest, mis nad arvavad ja nii edasi. Ja siis nemad vaatasid selline 5-6 aastat tagasi oma statistikast, et Läti tuleb nüüd sellesse seisu, kus Eesti on olnud ammu ja et siis nii-öelda need Skandinaavia pangad peaks hakkama siis järgmise 10 aasta jooksul andma Lätis väga olulisel määral iga aasta tõstma eluasemelaenude mahtusid. Noh, see oli üks element Inmego siis nii-öelda sellisest triggerist Lätti minekul, kuna me siin nii-öelda siis selliseid terviklikke elurajoone suuremas mahus esimese koduostjate kodusid siis nii-öelda ehitame ja olime arendanud ja see oskus ja nii-öelda edulugude know-how oli tekkinud, noh siis me ei lähe sinna ühtegi jalgratast ju leiutama, me lähme tegema seda, mida me oleme siin nii-öelda tegema õppinud, lähme sinna nagu sisuliselt kopeerima, tegema sellele turule, sest seal see nõudlus me näeme on nagu olemas, et me oleme seda nõudluse auku täitma, tegema seda sama asja, noh siis Lätti. Tuleme siit nii-öelda arenduse praktilise poole juurde. No selleks, et midagi arendama hakata, on vaja ehitusõigust, selleks on vaja mingit planeeringut ja kui ma räägiks sinu nüüd, kui ütleme Eesti arendajaga, siis ma tean, et kui ma küsiks, et mis on arendamises keeruline, siis ongi ehitusõiguse saamine, planeerimismenetlus võtab kaua aega. Kuidas Lätis planeerimisega on ja millised paralleelid siin võime Eestiga tõmmata või paralleelid või siis ristumised? Jah, ma olen selline pigem hästi positiivne inimene ja alati leian võimalusi ja nii edasi. Aga nüüd sa küsisid võrdlust, noh ma võrdluses võin öelda, et Lätis planeeringu menetluse aeg on 2 kuni 3, no ütleme üle 2 aasta ei ole. Iiangi. 1 kuni 2 aastat on planeering. Meie Inmego viimased projektid, me oleme ehitusloa maa ostmisest kuni ehitusloani, läheb 2 aastat. Ja me näeme, et me saame selle veel lühemaks selle perioodi saada. Ehk siis, kui võtame siin nüüd Eestis, et meil keskmine on vist 7 aastat planeeringu menetluse pikkus, pane sinna ehitusloa menetlus veel otsa, siis noh, see vahe on 3-4 kordne. Noh, see on kurb ja ma ise siin ise arvutanud oma majas, et noh, nii-öelda see tegelikult see, et Eesti kinnisvara hinnad on see sisuliselt 25-30% kallimad Läti kinnisvara hindadest, sest ehitushind on üks ja sama. Arendaja kõik kulud on üks ja sama. Siis miks ta on? Siis nii-öelda, noh, toome piltlikult näitena, et Lätis siis 4000 ja Eestis 6000 mingi tootega või Lätis 3000 ja Eestis 5000. Siis ta puhtalt selle pärast, et kui maa osta, siis see raha hind, ehk see equity hind selle maa all nii pika selle menetlusperioodi jooksul, see planeerimine pluss ehitusloa menetlus, see on 3 korda pikem. Lihtsalt see raha hind tekitab selle, et kui seda ilusti Excelis kokku lüüa, siis sealt see vahe tuleb. Ehk kogu see tõde on selles, et selle planeerimismenetluse Eesti probleemi või pikkuse maksavad kinni tegelikult meie kõik inimesed, lõpptarbijad seda kodu ostes. Nii kahjuks on. Hea pool on see, et olles siin
selle valdkonna linnajuhtide ja riigijuhtidega kohtunud, siis me liigume õnneks õiges suunas ja töö selle parandamise nimel käib. Ma siin sinu jutu kommentaariks, et ma siin just selle teemaga nagu tegelesin ja härrad, tänud ja tervitused siis härradele Livenist, et sai nendega siin arutatud, et kui Tallinna keskmist vaadata, et siis üsna julgelt võib öelda, et 100-150 eurot paneb iga aasta menetlus Tallinna keskmisele korteri ruutmeetri hinnale otsa ja kui me räägime kesklinnast, kus varad on kallimad, siis seal on see näitaja suurem ja äärelinnas võib-olla natuke. Ma seda võrdlekski protsendina, et see tootesse ja just see, aga kui sa võtad sedasi, et ma ei tea, ütleme, equity hind on selline 15-20% vahel, siis teeb sisuliselt 3 aastat või 4 aastat teeb hinna juba topelt, Ja täpselt, et see on karm teema. Aga kas sa oskaks siin praegu öelda midagi konkreetselt, mis siis Eestis paremini võiks olla, võttes eeskuju Lätist või Riiast konkreetsemalt, kuidas saaks menetluse lühemaks? No Riia üks põhi, siis ütleme selline toimiv asi on see, et kui planeering vastab üldplaneeringule, siis eraldi planeeringut ei nõuta, vaid selle üldplaneeringu mahtude raames minnakse ehitusloa protsessi, mis teeb sisuliselt ostes kinnistu, kui see vastab üldplaneeringule, planeerides selle järgi, saad sa ehitusloa menetlusse otse minna reaalselt ehitama 2 aasta jooksul. Ja meie suund on ju täna sinna ka, et meil on nagu siin linnaosade planeering või nii edasi, et kui see vastab üldplaneeringule, siis tegelikult peaks selle planeerimisprotsessi minust vahelt välja jätma, sest täna sisuliselt on meil Eestis olukord, kus siis eriti tublid ametnikud nõuavad planeerimismenetluses kõikide ehitusprojekti sisuliselt nõuete täitmist, mida nad siis niikuinii ehitusprotsessis nõuaksid. Ehk et siin me just kui teeme topelt tööd, kulutades maksumaksja raha ja mille maksavad kinni siis kõik meie elanikud selle menetluse pikkusest tuleneva hinnakalidusena. Siia me võime ära uppuda, et parem liigume edasi. Ehitamisega. Kas ise juhite ehitusprojekti, tellite selle mõnelt Eesti ehitusettevõttelt või kohalikult Läti ettevõttelt või kuidas te ehitate? Invego on oma selle valiku teinud aastad tagasi. Me ehitame ainult top ehitajatega, on nad siis Eesti top ehitajad või Läti top ehitajad, ehk nad peavad sinna esikümnesse kindlasti kuuluma selleks, et see kuna meie projektid on suuremahulised, et me tahame, et see partner oleks nii tugev, tal oleks ajalugu, tal oleks know-how, ta oleks finantsiliselt tugev, ehk ta oleks bankable ja selle võrra oleks ta ka olemas seal 5 ja 10 aasta pärast tagamaks sellele klientidele, selle tootele garantii poole. Ja teine pool sellest, miks nii on see, et Invego ei ole soovinud kunagi saada inimarvult suureks, vaid oma tegemistelt ja suureks. Et me näeme, et me suudame, et see toode saab olla maksimaalselt hea ja seda tootet tehes suudame olla maksimaalselt head, kui me ei kasvata endale ehitusosakonda, inseneride osakonda ja veel mingeid eri osakondasid, vaid et meie see tiim oleks maksimaalse ideaalse suurusega ja maksimaalselt agiilne. Et me suudaks turu eri olukordadele reageerida, kliendi eri soovidele reageerida ja sellest lähtuvalt siis sellist toote seame number 1. Kes teil
kes on need ettevõtted, kes teil Lätis on ehitanud? Lätis täna ehitavad meil kaks Eesti top 10-sse kuuluvat eriehitajat, 2 objekti siis, üks ehitaja ja ühte teist. Ütle nimi. Ja Mitja Perlebach ja Mapri ehitus on need, keda me täna lätlastest kasutame ja uut suuremat Vitolu Parks projekti, mis sai just üleeile ehitusloa. Seda hakkab ehitama üks Läti top 5 ehitusfirma. Ehk et esimesed projektid oleme eestlastega seal alustanud, nüüd tuleb ka Läti ehitus, et kuna me ehitame sellist 4 projekti korraga, siis me ja plaanime tulevikus ehitada veel projekte, siis me peame selgelt nii nagu Eestiski, et teeme koostööd mitme hea suure koostööpartneriga, et oleks võimalik ehitada mitut asja samal ajal. Kõlab mõistlikult. Kas Läti elamispinna toode, korter, ridamaja korter, kas need kuidagi erinevad Eestist või on nad, sa korraks mainisid, ma panin tähele küll, et kopeerida Eestit Lätisse. Kuidas siin on erinevused sarnasused? Väga küsimus, et ma siis ütleks nii, et siin veel 3 aastat tagasi ta erines ikka kardinaalselt, et see tavapind, et kui võtame Bonava ja Üüte, mida nad võib-olla siin Eestis teevad, mida seal Lätis teevad, siis nemad teevad selgelt sellist nagu kõige odavamat, kõige lihtsamat toodet, mitte et seda halvasti teeks, väga hästi teevad, aga kui me Eestis ei tule selle peale, et meil täna 5-kordsetes majades või 6-kordsetes majades ei ole lifte, et meil on jooksevad torud seinte peal, radikad seinte ees, et siis me oleme harjunud, et meil on liftid, et meil on seina sisse peidetud kommunikatsioonid, et meil on põranda kütted ja niisugused asjad, et meil on korralikud korteri või majapõhised ventilatsioonid korterites, mitte enam fresh klapid, siis see kõik on olnud täiesti tavaline siin Läti turul kõik need aastad ja veel alles eile. Ja see on nüüd see, mis ma ütlesin, et meie siis oleme läinud Lätti importimis seda meie mõttes tegelikult meie turustandardit, siis see on nagu selles mõttes Läti jaoks selline uus turustandard, ja see on, ma arvan, meil Invegole ja me koostöös isegi Reterraga need projektid, mis me teinud oleme Lätis ja teistele Eesti arendajatele andnud nagu selle väga hea kandepinna, et mille pealt seda klientide armastust saada ja seda ka turuosa võtta. Nüüd sa paned mind küll üllatuma. Eestis sa ei saa teha ühtki arendust täna mingist energiaklassist allpool ja Fresh Club tegelikult Eestis on välistatud. Kuidas see saab nii olla, et Lätis siis ütleme ikkagi nii-öelda Fresh Clubi majad on, kas siis on meie ametnikud kuskil normide Eestis kehtestamisega väga agarad olnud või millest siuke vahe on tingitud? Ma arvan, et täna pigem enam ei saa selliseid ehituslubasid, aga Riia on piisavalt suur linn ja seal neid projekte, kus on neid eile ja üleeile ja rohkem minevikus saadud ja kehtivaid ehituslubasid või alustatud projekte, mida edasi viiakse, neid on piisavalt palju. Pigem on, ma jätaks selle regulatsiooni kõrvale kui see, et seda tehakse sellepärast, et klient ei oska rohkem nõuda ja sellepärast teen. Okei, see vanad ehitusload, see muidugi, see seletab nii mõndagi. Kas Läti toode nagu selles mõttes on ka midagi erinev, et ma arvan, et kui Tallinnas teha 4-toaline korter, siis võib-olla seal ei ole sauna, aga üsna kindlasti mõeldi projekteerimise käigus, et 4-toalisse juba saun teha. Kas mingid magamistoad on suuremad, väiksemad, kas elutoad on suuremad, väiksemad, mingid siukseid erinevusi kas ka on? No Läti on kindlasti samamoodi, Lätis on vene keelt kõnelevat, siis ütleme lätlast omajagu ja saun on väga populaarne ja saunas inimestel meeldib käia.
ehk siis kindlasti saunasid tahetakse, aga pigem on see turg täna selline, et noh, nagu ma kirjeldan, et kuna nad on selles turul alles nagu nii palju alguses, siis ega nad ei oska mitte midagi nagu nõuda, kui nad saavad sellest Nõukogude paneelikast välja siis uude koju, siis see kõik on juba hea. Nad ei vaata täna veel planeeringuid või kas on saun või ei ole saun ja see kõik on alles ees seal, noh nii-öelda, et. Kas teid lohakaks see idee, et kui nad ei oska nõuda, siis võib-olla piisab ka 30 sentimeetri sügavusega esikukapist ja noh, siuksed lapsused, mida ka meil siin Eestis on ikka tehtud aeg-ajalt? Jaa, kui me oleksime, kuidas ma kirjeldan, nagu no name ühe projekti firma, siis sellele libedale teele minek oleks väga kerge, sest noh, see on nii-öelda, aga noh, Inmego on täna tegelenud väga, siis kuidas öelda, iga päev hommikust õhtu oma track recordi ehitamisega. Ja täna meil on noh, nii-öelda pipeline'is nii Eestis kui Lätis tööd järgmiseks 10 aastaks. Sisuliselt meil on nii Eestis kui Lätis pipeline'is kummaski riigis 3000 uut kodu. Nii, noh, see tähendab seda, et me saame ainult seda nii-öelda jätkata nagu selle track recordi ehitamist, et seda usaldust võita ja võita ja võita. Ja noh, Eestis, noh, Lätis meil seda on täna vähem, ainult ütleme esimeste valmis majade pealt. Eestis on täna nagu seda väga äge vaadata, kus nii-öelda siin 7-8 aastat ja vähem lõpetatud projektide kliendid tulevad uuesti ja uuesti, et ma tahame osta järgmise kodu just nimelt teilt. Aga see on noh, pikaajaline, iga päev raske töö selle nii-öelda, just sellepärast ei saa seda, mis sa kirjeldasid, üheski kohast lubada. Jõuame siit müügi juurde. Noh, jälle proovides tuua mingit võrdlust Eesti või Tallinnaga, noh siis ma kardan, et sina oma optimismis vaidled mulle vastu, aga ma väidaksin siiski vaatamata sellele, et ega meil siin Tallinnas ühegi arendusprojekti müügitempo nüüd liiga hästi ei lähe. Et okei, et mõni võib-olla mõne rahulolematus on väiksem ja teisel on suurem, aga kuidas Riias müügiga on? Ma vaataks, selle sinu esimese poolele, et ma ei vaidle vastu, aga kui me vaatame nagu pikka perspektiivi, siis kinnisvaras, noh, ütleme, kõige lühem Inmego poolt arendatav kinnisvaraprojekt on minimaalselt 5 aastat, noh, ütleme. Sa ostad kinni, noh, kuna meie projektid on alates seal 100 ja suuremad ühikut, on ju, ostes kinnistu, ehitades kuni lõpu viimaste äramüümisteni, siis see, et 1 aasta on natuke parem ja teine aasta on natuke halvem, noh, seda ei ole mõtet vaadata, vaid me vaatame ikkagi pikemat perioodi. Ja täna on, nagu ma kirjeldasin minu meelest eelmisest suvest alates Eestis ka päris hea. See ei ole kindlasti nii hea, kui ta oli siin paar aastat tagasi, kui oli, ma ütleks, nagu selline üleolevas, täna on kuskil keskel ja see on keskel olemine on see, mille peale on Inmego äriplaanid ehitatud ja kuidas me saame hästi hakkama ja näiteks nagu meie uus Järveküla projekt on veel isegi kogu aeg turgu ületab ja müüb väga-väga hästi, aga Läti turul, nagu ma ennem kirjeldasin, see turg on natuke sarnane Eestile. Et noh, kui väga ostmisi ei olnud siin 24 aasta alguses või 23 aasta lõpus, siis noh, seal siis oli ka Lätis vaiksem. Ja kui see müügid siin eelmine suvi algasid nii Eestis, siis nad algas see turg toimima nagu kinnisvaraturul nagu Lätis hästi. Ja noh, sellise erinevusega võtame, et meil on, ütleme, aktiivses müügis täna 4 projekti Eestis ja 4 projekti Lätis, siis me sellel aastal oleme Lätis paremini müünud, ja võib-olla ma tooks selleks vaheks, mitte et turg nüüd nii palju parem oleks, kui et siin on lihtsalt konkurents nii palju suurem. Okei. Sellise, kuidas öelda, fun factina, et Merko ütles siin kusagil välja, et
ka nemad plaanivad sel aastal näiteks Lätis rohkem müüa kui Eestis ja esimest korda siis Merko ajaloos on Läti müügiplaanid suuremad kui Eestis. Müügi juurde tulles veel korra, see meil käis jutust läbi, aga et kui inimene tuleb, ütleme, nõukogudeaegsest paneelmaja korterist, eks tuleb Inveego uksest sisse ja ta ei oska teie käest päris nüüd küsida ja mingeid nõudmisi esitada, et mingi asi oleks nii või naa. Et üks asi on, eks ta tuleb nagu teistsugust kvaliteeti ostma, aga teistsugune, ütleme, selline Inveego või uue korteri kvaliteet ja hind on ka hoopis midagi muud, et kas selline hinnahüppe, kas see on kuidagi probleem, selline Läti probleem või et siuke, ütleme, 1500 eurose ruutmeetri hinnaga kaup tuleb siis 3000 vastu vahetada, et siuke segane küsimus. Jaa, ei, see küsimus tegelikult on arusaadav, aga ega me saame seda, olles siin Eestis ju saame ikkagi ise ka veel täna aru saada ja tunnetada, et elab ka suur osa inimesi jätkuvalt meie nendel mägedel ja nii-öelda paneelikates, mis on suhteliselt amortiseerunud ja vanad ja sealne ruuduhind ongi odavam. Aga just nimelt see on see, et kui nad on nagu nii-öelda tublid ja tegusad inimesed ja saavad ilusti võtta kodulaenu, siis see oma paneelika kodu maha müües nii-öelda see hüppe tegelikult on täiesti ilusti tehtav. Seda hüppamist me oleme siin Eestis kõik need aastad näinud, et selles ei ole midagi ka seal Lätis midagi erinevat. Okei. Müügi osas jätkates, kas müügi poole pealt hoiate ka oma tiimi agiilsena ja kompaktsena ja tellite müügi makleribüroodest või müügiinimesed on enda palgal? Ei, müük on meie majas siin Inveegos olnud juba viimased, ma julgeks öelda isegi 7-8 aastat. Me kasutasime vahepeal, oleme kasutanud ka nii-öelda kaasmüüjaid siis, aga müük on meie jaoks väga oluline, sest müük on vahetu kontakt kliendiga ja müük on sellepärast meie majas ja ta on meie majas ka Lätis. Ehk et see on see nii-öelda kliendi tagasiside, kliendi käest nii-öelda siis kuulmine, mida ta tahaks, mis nad arvavad, mis neile rohkem meeldib, et selle järgi kujundada kogu aeg oma toodet, selle järgi nii-öelda püüda seda nii-öelda turgud paremini tunnetada ehk et meie majas meil ei ole, just ütleme, et me oleme üks punt nagu projektijuhte, siis müügitiim on meie majas üks väga oluline tiim, ja Lätti minnes ma ütlen ka, et väga selgelt, kui me Lätti läksime alguses nii-öelda, siis tegime seal läbi testprojektid algusest lõpuni ja siin paar aastat tagasi, kui me võtsime sellise strateegilise suuna, et nüüd teeme nii-öelda, avame Lätis ka kontori ja teeme Lätis sama suure kui Eesti, siis me selgelt valisime selle tee, et konsulteerida siin erinevate Eestist Läti läinud või Leetu läinud ettevõtetega, et püüdes nende tarkusi omandada ja nende tehtud vigasid vältida, siis meie otsus oli see, et me ei kavatse palgata Läti tiimi senioreid ega direktoreid ega selliseid inimesi, vaid me selgelt meie Eesti tiim järgmised kõik see 5 või rohkem aastat kavatseb veeta suure osa aja Lätist käia, seal on see siis ehitusosakond või turundusosakond või müügijuhid või mina ja veel teised, et ja seal kasvatada siis nii-öelda oma väärtustega, oma DNA-ga, Inveego DNA-ga noored inimesed algusest nagu nii-öelda kuidas öelda, siis koolipingist välja, ehk et ei tuleks seda võib-olla seda Läti mineviku taaka kellegiga kaasa ja et see nii-öelda Inveego siis need väärtused ja DNA ei läheks kuidagi kaotsi, sest me ei soovi, et just Eestis
oleme siis näinud igi ja vaeva ja suutnud 10 aastaga saavutada selle, mida me täna siin teeme ja lihtne on minna Lätti lihtsalt neid majasid või kodusid ehitama, aga siis nad tegelikult ei ole enam need samad, me ei kuule enam klienti, siis meie Riia kontor on igapäevaselt, iganädalaselt täidetud meie Tallinna kontori inimestega eri ajal ja võtame noori lätlasi sinna juurde ja integreerime neid oma tiimi, et see on see nii-öelda meie selline Lätti mineku strateegia. Tundub väga läbimõeldud. Räägime. No see ei ole kerge, aga siis vähemalt ei saa kedagi teist süüdistada kui ennast. Jah, õige. Räägime hindadest ka. Mis maksab Läti korter ja tooks siit mingi paralleeli Tallinnaga ka, et kuigi ka see on meil siin juba moel või teisel natuke jutust läbi käinud, aga mingi siuke keskmine 2-toaline korter, mis hinnaga selle Lätist kätte saab? Ma toon võib-olla meie 2 projekti näitel, et Parka kvartals, kus esimesed 2 maja on valmis, inimesed on sisse kolinud, elavad sees ja käib viimase 2 maja ehitus, siis seal on selline ruuduhind 2600 keskmine, ütleme 2650. Ja Vitolu parks, kus me alles nüüd ehitusega just alustame, seal on selline 2850, paarsada eurot kallim. Et need on siis need sellised, meie mõistes me teeme neid siin nii hästi, kui me Eestis teeme. Eestis maksavad sellised asjad võib-olla võrdlusena selline 3500–4000 euro vahel. Ehk et selles mõttes, et kuigi see hind on nii palju odavam, siis see toode on sama ja suurused on sama nagu siin, et ega eesmärk on tagada kliendile see võimekus seda kodu osta ja selle võrra on need nii-öelda suurused selles siis kuidas esimese kodu ostjate klassis, nagu ma nimetan, võimalikult optimaalsed. Ehk et 2-toaline ideaalne suurus on alla 45 ruudu või kuni ütleme maksimaalselt 45 ruutu ja 3-toaline selline kuni 60-62 ruutu. Et see on see, need on need suurused ja lätlased, kuigi nad on lätlased, siis nad tegelikult inimestena on väga toredad ja meile päris sarnased. Ja, üks omapära, mida kõik eestlased teavad, aga las see jääb. Et Eesti hindadega võrrelda, siis Eestis selline mägede uute korterite keskmine hinnakirjas on õige millimeeter alla 4000 euro. Ma ise tegin siin ka kodutööd meie tänaseks vestluseks natuke. Mulle tundub, et lätlane saab sama raha eest 1 toa rohkem. Täiesti õige. Ja siin ma pean tagasi tulema selleni, et ehitushind on üks ja sama. Jah, et vahe tuleb muust. Kas Tallinnas on südalinna, kesklinna Kalamajja tulnud üksjagu sükest, ma ütleks väga kallist korterit, et 6000 ja üle läheb ruudu hind ja ühest küljest võib mõelda, et see on nii kallis kaup, palju seda ikka tahetakse, teisalt ühes normaalses linnas võiks ikkagi väga kallist kinnisvara ka olla. Kuidas muidu Riias, kas sellisele kuidas öelda, keskmist klienti kõrvale jätvat väga kallist vara seal ka arendatakse? Seal seda, võib-olla see, ütleme selles turusegmendis minevikus on arendatud, ehk et sellist jõukust on seal Riias kui endises suurlinnas ennem minevikus olnud. Täna väga palju ei arendata, on paar maja, millest üks on Invego ja Reterra ühisprojekt Skanstes Residence, mis on täna Riia kõige kallima ruutmetri hinnaga maja, kus me stabiilselt müüme.
et ja väga palju täna turul midagi sarnast ei ole, mis on kõige kallim ruuduhind siis? Jaa, et võrdlusena just nimelt, et see Riia kõige kallim ruuduhind täna on 4300–4500 vahemik, mis siis ma võrdleksin Eestis oleks üle 7000, 7000 võib-olla. Et see on see vahe. Kas Riias üüriinvestorid kui ostjad on siin nüüd lähiminevikus olnud tähtis ostjate segment või praegu, kuidas? Mulle endale tundub, et kuna see on näha selgelt sellise ütleme, kinnisvara hinnad vaikselt on kasvanud ja selle võrra see nii-öelda üüriturg, ma räägin elukondlikust üüriturust, siis see on seal Riias just nimelt täna nagu arenemas. Ja me oleme näinud, et üüriinvestorid täna ostavad Riias, on ostnud ka meie projektidesse, on Eesti üüriinvestoreid, kes on ostnud meie projektidesse ja nii palju, kui ma nende poolt olen ka haritud ja statistika osas, et kuna see ruutmeetri hind ostusisenemisel on piisavalt hea, siis see üüritootlus tänu sellele on ka väga mõistlik, Kuidas sa sellisesse mõttekäiku suhtud? Eestlased tihtipeale, just tallinlased tihtipeale vaatavad Helsingi poole ja vaatavad, kus on Helsingi korteri hinnad ja mõtlevad, et meil peaks samas kuhugi sinna poole liikuma, et järgmine küsimus on küll, millise tempoga, et kas riialased peaksid siis sama pilguga Tallinna poole vaatama või vaatavad riialased kuhugi mujale suunas? Ma mäletan, et Viljar Arakas kunagi kommenteeris seda lauset, et Eesti hinnad justkui peaksid Helsingi hindadele järgi jõudma, et nad ei jõua kunagi sinna. Ja minu meelest ei ole selles midagi halba. Ei peagi jõudma. Ja Riia hinnad ei pea jõudma Eesti hindadele järgi. Selles ei ole ka midagi halba. Oluline on see, et see nii-öelda turg toimiks, majandus toimiks ja võib-olla mingis väga pikas perspektiivis nad nii-öelda ühtlustuvad rohkem, aga see ei pea olema nii, et Eestis peaks olema sama hinnaga korterid kui Soomes, et eks see ajalooline vahe jääb sinna erinevatest elementidest tingituna, mis targemad inimesed oskavad rohkem kommenteerida. Kõlab loogiliselt, et ega hinnatõusu ei tohi idealiseerida, sest see vähendab elamispindade kättesaadavust, kui hinnatõus on liiga kiire. See on pigem selline, keegi tahab oma kodu müüa, siis ta müügi jutus üritab põhjendada, et see on veel nii palju odavam kui ma ei tea, Helsingis sama hea asi. Kuule, Kristjan, kena, et käisimegi minu ette nähtud punktid läbi, aga ma siin alati saate lõpuks ikkagi küsin mõne mõtte või nõuande saate külalistele, aga ennem kui ma seda küsin, ikkagi üks selline sisuline küsimus veel, et kas sa teistel eestlastel soovitad ka Riiga tulla sinuga konkureerima? Neile, kes veel ei ole jõudnud? Ma tahaks siinkohal vait olla, aga mul tegelikult päriselt on hea meel olla eestlane Riias ja mul on hea meel, et minu head konkurendid ja sõbrad seal samuti on. Väga äge on seal turul ütleme siis järgmise leveli Riiat koos ehitada ja seda linnapilti kujundada. See teeb minu õnnelikuks ja uhkeks ja ma arvan teise eest, et võib samamoodi teha, et mitte, et nüüd veel keegi sinna tulema peaks, aga pigem nagu on, kui minu meelest, ma ühe kommentaari veel ütleks ka, et ja positiivne on see, et lätlastel ei ole mingisugust sellist
negatiivsust eestlaste vastu ja et umbes, et eestlased nüüd ehitavad neile kodusid, et või et nad umbes, ma ei tea, seda valdkonda paremini tunnevad, et absoluutselt mitte. Okei, väga hea. Ja nüüd ma siis jõuangi sinna, et küsin sult mõne mõtte või tarkusetera, mida kinnisvaraturu osalised silmas võiks pidada, et meie kuulajad on eks Eesti inimesed, võib-olla mõni toimetab ka koos sinuga Lätis, et su mõttetera võib siis olla nii Läti keskne kui Eesti keskne või kuidas sa ise soovid, nii kitsas või lai, kui sa ise soovid? Ma võtaks ta selle... Kui sa niimoodi küsid, siis pigem ma seda Eesti või Läti keskset üldse ei vaataks, vaid vaataks sellist maailma ja aja raames, et jälle on uudised täis erinevaid murettekitavaid uudiseid ja erinevad turud hüppavad iga 2 päeva tagant üles ja alla. Ja siis tekib inimestel selline, kuidas öelda, nagu masendus, siis ma nagu ise nagu tahaks öelda, et mõttetera võiks olla see, et kui vaadata seda, mis viimase 5 aasta jooksul juhtunud, tuli COVID ja energiakriis ja materjalide ehitus, kinnisvara hinnast käisid täiesti taevasse ja siis tuli sõda ja täna on Trump ja et see kogu aeg muutub. Harjuge ära. See ongi nii-öelda üks osa sellest maailmast, kus me elame. Jätkake oma igapäevaseid tegemisi sihikindlalt ja samade eesmärkidega sama hästi, kui te seda kogu aeg teinud olete ja olge positiivsed ja naeratage. See on väga hea soovitus, et meenutuseks, et ka Charles Darwin ütles, et mitte tugevamad jäävad ellu, vaid need, kes kohaneda suudavad ja seda on igal juhul vaja. Just. Eestlased suudavad kohaneda kõigega, ma ise kutsun, et eestlased on nagu tarakanid, nad kohanevad kõigega. Ja selle positiivse võrdluse ja mõttega siis tõmbamegi otsad kokku. 110. osa kv.ee kinnisvara podcastist oli eetris. Rääkisime eestlaste uskumatustest seiklustest Riias, kui nii võiks öelda. Kristjan Toor-Vähi, Invego vedur, aitas seda teemat meil kajastada. Kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark olen mina. Ja siiski üks mõte veel kuulajatele ja vaatajatele, kui teil on mõtteid, keda saatesse kutsuda kinnisvara teemadel rääkima, siis andke mulle teada. Minu kontaktid on leitavad või siis klienditugi@kv.ee. Meiliaadress on ka saate sabasse kirjeldusse pandud. Et kui on mingi hea mõte, siis andke märku ja vaatame, äkki lähebki nii. Ja siis... ega midagi. Soovin kõikidele kuulajatele, vaatajatele head kevade jätku ja kohtume järgmistes saadetes. Järgmise korrani. Aitäh, Tõnu, väga meeldiv vestlus oli. Kõike head kõigile.